salah naruh filamen bisa rugi. Gua Sam, anak elektro yang suka teknologi. Jadi gini, filamen itu sebenarnya ringkih banget. Apalagi kalau kelamaan kena udara lembab, bisa gampang rapuh dan potek. Persis kayak hati abang yang gampang patah. Gua udah punya beberapa roll filamen, dan kalau ditaruh sembarangan bukan cuma berantakan, tapi bisa bikin spool retak, kusut, bahkan gak bisa dipakai lagi. Sayang banget kan? Makanya gua cetak rak spool khusus pakai 3D printer. Desainnya kuat, bisa nampung beberapa roll sekaligus, bikin setup lebih rapi dan filamen lebih aman. Cetaknya emang agak lama dan lumayan makan filamen banyak, tapi worth it sih. Sekarang gua tenang, filamen gak gampang rusak, walaupun kesenggol gak bakal jatuh, dan dompet pun gak perlu nangis lagi. Tag temen lu yang sering senggol-senggolan. Asik. Jangan lupa follow biar gak ketinggalan project seru bareng anak elektro.